Tere õhtust! Mina olen Priit. Ma olen ettevõtja ja elupõline tartlane. Ma olen asutanud Mooncascade'i või noh, kaas asutanud Mooncascade'i. Samuti olen ma kaas tõmmanud käima Garage48, MobileMonday Estonia ja meie enda startup konverentsi Lätitud 59. Ma kavatsen olla natukene positiivsem kui eelkõneleja. Ma kavatsen rääkida, miks Tartu on äge koht. Ja miks siit nii väikesest kohast on võimalik teha tegelikult suuri asju. Aga noh, Tartust tuleb alati rääkida Eesti kontekstis, sest Eesti kokkuvõttes on nii väike nagu mõned Berliini linnaosad ainult. Ja vaatamata sellele on meil siin Eestis startup rohkem kui ühe inimese kohta, rohkem kui terves Euroopas teistes riikides. Miks see nii on? Ma arvan, et sellel on neli sellist suuremat põhjust. Nimelt, kui me, esimene põhjus on see, et kui me alustasime Nõukogude Liidu alt vabanedes, siis oli meil sisuliselt IT-infrastruktuur null. Me hüppasime just kui 60. aastate tehnoloogiast pauhti 90. aastate tehnoloogiasse. Me ei pidanud mõtlema, miks või põhjendama, miks on vaja teha investeeringut mingi uue ja vägeda lahenduse jaoks, ja miks me peaks näiteks selle asemel putitama ühte vanad süsteemi, mis peaaegu töötab. Näiteks, kui ma 2003. Aastal kolisin Saksamaal õppima ja elama, näiteks TEAD, siis ma olin harjunud kiire interneti ja pangaülekannetega, mis toimuvad mõne minutiga. Seal olid pangaautomaadid umbes 5 korda aeglasemad ja pangaülekanne võttis 2 päeva internetipangas. See, kui tunned, mingi tädikene prindib välja selle korralduse, viib 2-3 korrust alla poole ja paned teisele tädikule sellisesse firna, et kuule, tee ülekanne, ole hea. Ehk siis see, et me alustasime peaaegu nullist 90. alguses, andis meile võimaluse ja üllatava eelise lääneriikide ees. Me hüppasime just kui vaskaablist otse valguskaablise ja wifisse. Teine asi, millest vist minu arvast räägitakse jätkuvalt liiga vähe, on see, et kui kurad jäge oli tiigrihüppe. Ma olen üks neid lapsi, kes 90. Keskel ja lõpus omal lahal koges tiigrihüpet. Põhikoolis ja hiljem Annelinnas Tartu Kommertsgümnaasiumis olema näinud ja oma kätega kokku pannud 2 arvutiklassi. Nii kui need koos olid, tekis sinna juurde kohe arvutiring. Poisid käisid arvutiga mängimas või siis õpeti natukene ka programmeerima. Samal ajal toimus või töötas Tartu Annelinnas selline asi nagu noorte tehnika maja. Praegune Anne noortekeskus. Seal õppisin ma umbes 15-aastaselt esimest korda programmeerima. Seal olid matkaringid, arvutiringid ja elektroonikaringid. Ja seal käis päris suur hulk selliseid noore kutte umbes minu vanused. Aasta vanem, aasta noorem. Nende hulgas olid päris tänaseks päris märkimisväärsed tegelased. Taavet Indrikus on tänaseks teinud TransferWise'i. Tauri Tuubel on teinud Defendeki. Tõnu Runnelite teate ka kõik. Tema on teinud Fraktali ja Voogi. Ja Pirko Konsa on vist praegu arengufondi ajutine juht. Me olime kõik ühesugused Annelinna tatnokad sisuliselt. Aga meil oli koht, kus koos käia, sellasem, et kuskil nurgadaga õlut juua. Teha midagi oma ajaga. Kolmas põhjus on minu arust see, et 2005-2006 aastal toimus Eesti startupi maastikul just kui suur pauk. eBay ostis Skype'i. Ja Tallinnas sai korraga just kui märgatavalt rikkaks või rikkamaks 200, umbes 200 IT-inimest. Umbes pool aastat hiljem läks Tartu siin samas Playtech börsile. Siin juhtus sama asi. Ma juhtusin Playtechis töötama sell ajal. Peale börsile minekut oli suur pidu illusioonis seal klubis. Ma ei mäleta lõppu, aga paari arve oli firma peale täiesti müstiline. Küsige, keegi julgeb võibolla rääkida. Aga on mitte pidu pole oluline, vaid see, mis sellise Skype'i ja Playtechi tausta tõttu siin ühiskonnas juhtus. Järsku oli startupis töötamine äge. Meie emadele, isadele, boyfriendidele, girlfriendidele hakkas väga meeldima ja tundus äge, et inimesed töötavad startupis. Sest optsiooniplaanid tagasid meile normaalse hüvitise selle eest. Ja niimoodi tekis ühiskonda idee ja tugi sellele ideele, et startupis on hea töötada.
Ukrainas sellist teed näiteks ei ole. Me käisime Garage 48 ka seal ja ütleme nii, et enamus IT-inimese töötab seal sellistes 2000 pealistes tarkvara farmides nagu. Ja hästi turvalised töökohad, keegi kunagi pankrotti ei lähe. See on mõistlik ka. Sellepärast, et tegelikult startupis töötada on suht riskantne. Eelmise majanduskriisi käigus koondati mind näiteks ühest põhjaleinud startupist. Ei olnud lõbus, üldse mitte. Aga vaatamata sellele on päris hea, et Eestis, kui keegi räägib, et ta teeb ägedat mingi uut startupi, siis tuttavad ütlevad, oh, väga lahe ja mitte ameeriklikult jutumärkides mõeldes, et nii ei mõelda, vaid päriselt selle asemel, et öeldakse, et kuule, kas ei peaks natuke mõtlema sellise turvalisema karjääri peale. Neljas põhjus on see, et Eestis on kõik käe jala juures. Eesti on väga väike ja siin saab asju väga kiiresti teha. 2000. Aastal olin ma IT-tudeng. Ja kolme kursavennaga või kahe kursavennaga koos tegime ühe projekti, ühe aine raames ühte tarkvara projekti. Kui see valmis, siis keegi arvas, et seda võiks Tartu linnal vaja olla. Noh, mõeldud tehtud. Kõndisin samal päeval veel Raekoja platsi uksest sisse. Küsisin linna või audientsi. Saime audientsi paari päeva pärast ja siis võtsime sõbra isa laptopi, sest meil ei olnud kellegi laptopi. Viisime selle sinna, näitasime ette. Linnapeaks oli toona Andur Sansip, tema vaatas selle peale ja küsis, poisid, palju te tahate selle eest? Me mõtlesime, noh, 26 000 krooni. See on umbes 1600 eurot. Niimoodi sai Tartu linnendale bussiinfosüsteemi, mis töötas siin 8 aastat. Ehk siis Eestis, kui sul on midagi head pakkuda, sa võid minna kas või peaministri juurde. Sa saad sealt ukses sisse. Ma näen seda, et Eesti on väga väike, väga paindlik. See on suurepärane testkeskkond uutele tehnoloogiatele. Miks? Sest me oleme avatud tehnoloogiatele. Ja eelnimetatud nelja põhjuse tõttu ja selle fakti tõttu ütleks ma, et meil on siin suurepärased eeltingimused selle jaoks, et teha globaalseid startuppe. Ja me ei saagi teisiti. Sest meie turg on nii kuradi väike ja vaene, et siin elavad hästi ära ainult leivatootja, energiaettevõtte ja pank. Kõik ülejäänud söövad näljapajukilt mingit koorukesi. Selleks, et teha mingi ettevõte, mis on suur, tugev ja saab normaalse kasum ja käibe, selleks tuleb see teha kohe Eestist välja suuremate turgude peale. Ja see on ainult hea. Hea slaid, eks ju? Ma näen seda, et täna ei pea elama Tallinnas ja ei pea omama majandusharidus selleks, et teha transfervaisi sarnast ettevõtmist. Või nagu Stendamgi on öelnud, et täna ei ole enam need ettevõtjad mitte alfa-isased. Vaid pigem, kui ma vaatan nagu enda selliseid kaasettevõtjad, kes me kõik oleme, siis oleme ka sellised T-särkidega või kampsunitega tüübid, no pigem nagu beta-isased. Noh, tegelikult on halvasti niimoodi öelda, ütleme, et me oleme beta-isased ja beta-emased, sest vahet ei ole, kes sa oled. Täna rokivad beta inimesed. Sul ei ole vaja rikkaid vanemaid. Sul ei ole vaja poliitikutest sõpru. Sul ei ole vaja nokut. Ainuke asi, mida sul tegelikult vaja on, on haridus. Sul on vaja kogemust, mine käi tööl. Ja sul on vaja teotahet. Või veel oluline, sul on vaja teo võimet. See on puhtalt suhtumise küsimus. Selleks, et midagi ära teha, pead sa seda tahtma ja siis lihtsalt pihta hakkama. See kehtib ka hariduse kohta muide. Ja sõnaga täna peab olema pigem selline ära tegija ja mitte ära panija. Ja täpselt niimoodi näiteks on sündinud Garage 48, meie mõlemad haabid nii Tallinnas kui Tartus. Või see, et me plaanime praegu esimest kosmosetehnoloogia hackathoni. Ja mulle tundub, et Eestis tegelikult on see õige suhtumine olemas. Selleks, et midagi suurt ära teha, midagi suurt liigutada, pead sa tegema seda meeskonnas. Sa pead leidma teised samasuguse suhtumisega inimesed üles ja seda koos tegema. Täna me näeme seda, et ja miks ma arvan, et meil on see olemas, on see, et meil on ju see ühine prügitalgute projekt Teeme ära. Seal me tuleme kõik koos kokku, oma väikeste kätega liigutame sõna otseses mõttes tonni mingit rõvedat laga. Ühesõnaga,
tänu sellisele suhtumisele, tänu sellele, et meil ei ole maavarasid, on meil suurepärased eeltingimused, et tehagi selliseid suuri asju. Nagu ma ütlesin, teisit ei saagi. Sest kui me teeme globaalsed ettevõtmised, siis need globaalsed ettevõtmised kasutavad ära meie kõige suurepärasemat ressurssi ja need on meie ajud, inimesed. Nad loovad, nad küll toimivad globaalselt, aga nad loovad väärtust siin samal kohalikul tasemel. Siia tekivad töökohad, võibolla voolab ka kasum siia, kui omanikud on jätkevad eestlased. Sellise globaalse mõjuga ettevõtted ja sellised globaalsed ettevõtmised on võimaldajad. Nad võimaldavad suvalise taustaga inimesel, kellel on teotaha ja teovõime teha oma asja. Nad vabastavad meid sellistest vastikutest sundvalikutest, kus ma elama peaks, kas maal või linnas või kas ma peaksin Tartust ära kolima Berliini. Aga miks Tartu? Võtaga Tartust on pärit mõned päris ägedad ettevõtted. Siit on pärit Zero Turnaround, Fortumo, Vogue, Plumber, Vital Fields. Ja veel päris mõned. Need on kõik sellised ettevõtted, mis toimivad globaalselt, loovad aga väärtus siin koha peal. Ja miks nad siin on? Nagu neile ka mulle meeldib siin. Tartu on äge koht. Siin on ülikool, siin on väga andekad inimesed, siin on väga mõnus elada, siin on võimalik lapsi kasvatada. Ja ma arvan, et meie kõigi selline suur eesmärk võikski olla sellised inimesi ka siin hoida. Ja mis enam siia juurde tuua, igalt poolt maailmast, olgu või Silicon Valleyst. Ma käisin kaks nädalat tagasi Berliinis. Seal oli siukene tore linnaosa Prenzlauer Berg, 130 000 elamikku, natuke suurem kui Tartu. Ja see on siuke koht, kus on laste tihedus kõige suurem. Üks kohalik ütles, et seal on keskmiselt 3,1 last perekonna kohta, Saksamaal. Seal on iga 200 meetri tagant mänguväljakud, väikesed pargid, seal on väga mõnusad kohvikud, restoranid, seal on tõeliselt mõnus olla. Mingisugusel kirvuturul pidi keegi minust peaaegu lapsega äruga üle sõitma, kõigal pool või lapsi täis. See on selline eesmärk keskkonna mõttes, kuhu me peaksime püüdlema, sest keskkond toob meid kokku. Aga keskkonnal on mõnes mõttes kaks sellist olulist eesmärki minu silmis. Mitte ainult nagu inimeste ligimeelitajana meie potina, vaid ka see, et tavalised ettevõtjad nagu mina on täpselt samasugused inimesed nagu kõik teised. Mulle meeldivad samasugused asjad nagu minu kolleegidele. Ehk siis meie, kes me loome töökohti, tahame, et meil oleks ka hea elukeskkond ümberringi. Muidugi on mulle olulised ka mõned logistilised küsimused. Tartusse peab saama tulla ja siit peab saama ära minna. Ja koju tagasi tulla jälle. Selleks on meil vaja väga normaalselt lennuühendust. Praegu ei ole see normaalne. See on siuke turisti aeg, see ei ole ärireisi aeg. Teiseks, peab olema IT-haridus ettevõtjatele hästi lähedal. Enamus Tartu startup asub ülikooli tänaval. Kui nüüd peaks juhtuma, et Liivi kahest kolitakse ära IT-haridus kuhugile mujale, siis see jääb meile kaugeks. Ja kolmas asi, mis on mulle kui ettevõtjal oluline, on see, et minu enda lastel, aga ka teistel noortel, kes on meie järelkasv, oleks siuke korralik huviharidus, nagu oli Anne noortekeskus. See, mis moodi Tartu tõmbas eelmisele majale vee peale ja pani kuhugile idaringi selle betooni, selle raha, oli päris kehva tegelikult. Tegelikult lubasin, et ma ei pitchi sel teemal, aga see selleks. Kuidas siis tegelikult teha seda, et läheks nagu keskkond paremaks? See seisab, nagu eelmine kõnele ütles, meis kõigis endas kinni. Paljud teist on näiteks tutvunud Tartu kesklinna uue planeeringuga. Mõni käsi tõuseb, oi, kuule, päris palju, tublid. Teised ka, minge tutvuge, kujundaga ma arvamus ja avaldaga ma arvamust. Ja kuigi siin on see kesklinna pilt, ütlen ma, et minu jaoks on tegelikult Tartus kõige olulisem Annelin, sest mul on seal vanaema. Temaga on seotud üks lahelugu. Kriisi ajal, siis kui meid koondati startupis, tegime Mooncascade'i. Ja alguses meil ei olnud kontori jaoks raha. Me olime tõeliselt siuksed näljased IT-rotid. Ja vanaemal oli korteris üks tühi tuba. Selles sai meie esimene kontor. Seal me käisime, programmeerisime, vanaema tegi lõunale süüa, kõik olid õnnelikud. Ja meie toidukvaliteet oli märgatavalt parem kui mingisugune keskkonna päevapraad. See ongi mu vanaema ja mu tütar. Aitäh teile!